Sa kinakosgan kong Ante Dena, Ante Bebe, with your husband, Uncle Meter, binabati ko kayo ng happy golden wedding anniversary po. I wish you both more happiness together with your family po, and more blessings to come. Thank you so much and I miss you po. Arigatou gozaimashita. Hello, auntie ug uncle. Happy anniversary to both of you. May God bless you, and nang hinaot nta ko nga daghan pang katuigan nga moabot para i-celebrate ang inyong anniversary. Stay healthy. I love you both and I miss you. Hi Nanay and Tatay, wishing you more years filled with happiness, laughter, and endless love. May your bond continue to grow with each passing day. I miss you and I hope to see you two very soon. Happy 50th anniversary! Hi Uncle Boy, hi Auntie Baby. Si Ashlyn katong ginabantayan niyo sa una pagkabata. Happy 50th wedding anniversary dahil sa inyo ang duha. And ako maingon lang is thankful kay ko sa inyo ang duha kay gibantayan ko niyo sa una pagkabata nako. Thank you kayo sa tanan sa pag-take care and sa pag-provide og love sa ko, pag-provide og mga kailangan ako sa una tong nagstay ko sa inyo. And maingon lang ako is ingat mo permente. I love you all. God bless. Bye.